Lâche, traître, je ne vaux rien. Regarde-moi, j'ai tout abandonné, trahi, j'ai fui. Je suis que poussière, un simple soubresaut, une faible ondulation dans un océan agité. Il n'avait d'autre solution que de s'apitoyer, de pleurer sur ce qu'ils furent jadis. Beaucoup s'étaient efforcés de suivre la vie, les croisements et les drames que les divins imposaient. D'autres avaient tenté de suivre leur propre choix, guidés par leurs convictions, souvent en reniant les dieux. La majorité était des lâches, ceux qui m'avaient détesté le plus. Il errait parmi eux, sans le voir, sans le savoir. Au milieu d'un épais voile blanchâtre, qui lui occultait toute vision, il avançait encore et encore. Prisonnier de son propre mécanisme, il avancerait jusqu'à ce que sa peau fende, sa chair fonde, ses ligaments se déchirent. Il ne restera pour finir qu'un squelette brisé qui nourrira un sol de poussière d'os. Son âme enrichira le brouillard épais qui dominait ce lieu de douleur. À chaque pas, le guerrier s'y engouffrait plus profondément, subissant l'assaut des millions d'âmes qui le composent, son esprit esclave de sa volonté. Vision courte, longue, toutes ces images l'assaillaient, plongeant Elim dans des fragments de vie qu'il ne connaissait pas. Aucune joie, aucune chaleur, seule régnait la puanteur d'actions immondes et de férocité morbide. La haine, la peur, la souffrance, rien d'autre. Les mains tordues par ses muscles crispés, les coudes pliés, ses deux bras bloqués contre son torse, Elim, arrimé à son supplice, marchait inlassablement, prisonnier d'une camisole invisible. Lâche, traître, je ne vaux rien. Regarde-moi, j'ai tout abandonné, trahi, j'ai fui. Je ne suis que poussière, un simple soubresaut, une faible ondulation dans un océan agité. Cette pensée était la sienne. Elle provenait de lui, émanant du plus profond de son être. Vomi par son esprit, incoercible, acide et nauséabond. Spectateur de son sort, ayant comme conversation finale son soir rabaissant, entrecoupé d'images et de cris. Il pouvait ressentir à chacun de ses pas sous ses pieds nus le craquement des os, transpercé de toutes parts par les fragments brisés de restes humains qui composaient ce terreau macabre. Son sang s'écoulant de la plante de ses pieds abreuvait un sol à jamais saturé. Que pouvait-il se reprocher ? Qu'avait-il fait pour recevoir un tel châtiment ? Toute interrogation, fût-elle justifiée, était impossible. Son esprit en était incapable. Accaparé par l'horreur et les peines, il ne saurait dire l'homme qu'il a été. Parmi les souvenirs déchirés d'autrui, mêlés, perdus entre tous, figuraient les siens. Mais comment les reconnaître ? Seule une vision l'atteignait plus que les autres. Une fournaise intérieure, combustion infernale dont aucune eau ne saurait taire le crépitement. Les gémissements d'un enfant, il hurlait le môme, arraché à ses parents, seul, au milieu de rien, il hurlait. Comment a-t-il pu ? Comment a-t-il su ? Combien de fois a-t-il dû assister au souffle déchirant d'un enfant nu dans la froideur d'un lieu sans vie ? Aucun nom, aucun mot, rien que des cris. Là, devant lui, son enfant l'appelait. La somme des visions que le voile d'âme torturé lui imposait l'enivrait d'une colère profonde. Des assauts cauchemardesques cherchaient sans cesse à prendre place, bousculant son enfant, flouant ses traits déformés par l'angoisse, masquant ses pleurs. Il luttait. Il désirait l'entendre encore, encore et encore. Tel un arbre qui puise dans le sol ce qui le pousse à s'élever, Elim inconscient se nourrissait. Malgré sa chair et ses muscles s'atrophiant petit à petit,
Ses yeux veinés de sang défiaient les esprits assaillants. Ses âmes avides ne voulaient faire qu'un avec son souvenir, dernier écho d'un remords lointain, fragile bride de ce qu'il avait été. Une fois aspiré, il ne sera plus que la somme d'un tout, à jamais insatisfait. Le nombre, la puissance des images, les lacérations profondes qu'elles induisaient ne suffisaient pas. L'écho des pleurs résonnait encore, encore et encore. Lâche, traître, je ne vaux rien. Regarde-moi, j'ai tout abandonné. J'ai tout abandonné. Abandonné. Son enfant l'attendait horrifié. Où était son père? Absent. Il ne pouvait de sa voix le rassurer, de ses mains le saisir. J'ai tout abandonné. J'ai tout abandonné. Abandonné. Continuant son avancée incontrôlable, s'écorchant inexorablement les pieds dans une douleur toujours plus intense, emprisonné dans la blancheur du voile damné, les visions diminuaient, laissant plus de place à ses souvenirs. Le temps, la distance, incalculable, l'errance l'accueillit et le nourrit. Dans un flou remuant du passé, désordonné, éparpillé dans l'obscurité, un boiteux désarticulé ne cessait de l'interpeller. Ilim, qui croyait inconscient que sa place était acquise parmi les plus grands, lui qui n'avait eu l'appréhension de la mort, fanatisé qu'il était par la conquête d'un respect, n'avait pris la peine d'aimer son enfant comme il l'aurait dû. Modias n'avait eu de cesse de lui rappeler. Mais à l'instant de fouler l'enchevêtrement de squelettes infinis qui formaient les méandres, il regrettait de n'avoir rien compris. Il s'était privé du plus important. Amer, le gâchis l'avait envahi. L'effroi succéda. Le craquement que provoquaient ses pas sur ce sol jonché de cadavres le renvoya à sa propre image. Chaque tibia, chaque côte et autre crâne qui l'écrasait n'appartenait qu'à un condamné comme lui. Voilà donc comment il finira, piétiné, son esprit en tant d'autres malheureux. Les pleurs réapparurent, tentés qu'ils aient disparu. Du moins son attention se porta de nouveau sur eux. Le nourrisson était là, à portée de bras, un effort, et ses doigts d'une caresse l'apaiseraient. Mon fils. Ilim surpris, ses lèvres desséchées avaient bougé. De ses cordes vocales émanait sa voix péniblement écorchée. S'entendre l'enivra, répétant sans cesse le doux mot. Le voile qui l'entourait semblait s'écarter peu à peu. Un don, voilà tout. La vie semblait s'extirper de ses liens. Le temps, la distance, incalculable. L'errance l'accueillit et le nourrit. Entamant des conversations avec le vide résonnant, tantôt imitant la voix de sa femme, imaginant celle de sa mère, son père et de son fils. Tel un jeune débordant d'imagination, jouant à recréer des scènes de sa vie, Ilim s'inventait ses propres relations, celles qu'il ne pourrait connaître et celles qu'il n'a jamais pu avoir. Des moments de joie ivres au discours amoureux qu'il ne s'était guère permis de vivre. Le guerrier défunt s'épanouissait à se libérer émotionnellement. Ainsi il se surprit à crier à son père toute la rancœur et l'abandon qu'il lui reprochait, à sa mère le manque de n'avoir pu connaître ses bras. Implorant sa femme son pardon pour l'absence, la rudesse de son caractère et l'impulsivité dont il avait fait preuve. L'écho fut terrible. La voix qui lui parvenait à l'oreille était celle d'un enfant. Ses propres plaintes, ses reproches qu'il avait enfuis, il les avait transmis. Dans son sang coule l'abandon. J'ai tout abandonné. J'ai tout abandonné. Abandonné. Le temps, la distance, incalculable. L'errance l'accueillit et le nourrit. Ilim continua encore et encore, employant toute la force qu'il avait, cherchant à se soustraire à cette avancée irrémédiable.
criant à l'inconnu toute la volonté qui l'habitait. Rien. Aucune réponse. Il était prisonnier. Ses pieds ensanglantés, entaillés laissant apparaître chair et os. La douleur n'avait plus d'importance. Il y hurlait. Dans son effort, il glissa dans son sang. Ses genoux vinrent frapper le sol, soulevant une poussière fine. Les bras toujours bloqués contre son torse ne lui permirent pas de se rattraper. Son front heurta violemment ce qu'il restait d'un bassin. Prisonnier dans cette position d'infortune, Ilim peinait à continuer de crier. Sa voix n'était plus qu'un souffle haletant. Ses efforts étaient vains. Rien n'y faisait. Ses soubresauts ne furent que de simples ondulations dans un océan agité. Après un long moment à se débattre, à forcer pour se relever, il se sentait comme avalé par ce sol putride. Ainsi, c'est ici. Ilim finit par fermer les yeux, fatigué. Mon amour. Il les rouvrit aussitôt. La voix était celle d'une femme. Elle lui rappelait étrangement son épouse. Ilim ne savait plus. Son regard plongeait dans l'enchevêtrement de carcasse, là où son front avait fini sa course. Un visage ressortait. Du moins ce qu'il en restait. Malgré les lambeaux de peau et de chair qui déformaient le crâne aux orbites vides, Ilim était persuadé qu'il s'agissait de celui d'une femme. Il le fixa. Pas un mot, rien. Le malheureux, bloqué dans sa position inconfortable, finit par refermer les yeux. Mon amour. Le visage cadavérique ne parlait pas. Sa mâchoire, tenant par ses muscles putréfiés, restait immobile. Le guerrier le dévisagea, persuadé que la voix émanait de lui. Commençait-il à perdre l'esprit? Possible. N'est-ce pas le lot de tous ceux qui échouent en ce lieu? C'est la fin. Ses paupières s'écroulèrent. Mon amour. Sa femme était apparue. Elle lui faisait face, radieuse, paisible, irradiant de son parfum si familier au guerrier. Une simple vision, il m'en était convaincu. Malgré tout, il fut troublé par son apparition soudaine. Non, ne me regarde pas. Ilim tenta de la faire disparaître. Il rouvrit les yeux. Rien n'y faisait. Elle restait fixe devant lui, rayonnante. Ilim honteux aurait aimé se cacher d'elle. Ne me regarde pas. Mon amour. Elle flottait. Il ne remarqua pas, omnubilé par son image, que le sol cadavérique qu'il fixait il y a un instant avait disparu. Maintenu contre son torse, enlaçant délicatement ce qu'il semblait être leur enfant, enveloppé dans un tissu que jamais de son vivant il n'aurait pu se procurer. Souriante, elle l'invitait. « Mon fils, montre-le-moi. » Ilim suppliait de ses yeux humides l'apparition devant lui. « Ton fils... » Elle se rapprochait sans mouvement, sans geste. La distance les séparant se réduisait. « Ton fils... Ton fils... » Sa voix douce et apaisante devenait sifflante et agressive. « Ton fils... » Le visage de sa femme lui faisait face. Son odeur changea. Elle n'évoquait ni l'amour ni le regret. Le parfum était puant, sointant la mort. Le faciès était devenu cadavérique, ressemblant à s'y méprendre à celui perdu au milieu des cadavres. Ilim, paralysé par sa posture et son état, aurait voulu fuir, échapper à l'effroyable horreur nauséabonde qui lui faisait face désormais. Par ta faute, maudit par les dieux, ton fils. Une plainte monstrueuse, aiguë, angoissante. La créature chercha à s'emparer de lui. Une main ferme le saisit, forte et directive. La poigne redressa Ilim, l'éloignant de la putride voleuse. L'apparition disparut. Seul résonna fébrile le sort qui frappa Ilim.